Мәшқалда. Медвақтар үрмітлі радиодықта қадап сұпыр. Дағыстанад радио эфира Рутул жылылад передача башламшы ара. Ценді хабар мұқта ұпыр қаз. Ғиғат хабар бұр ос азыр ұра редактор Шафика Бабаевара, режиссорат пул татаха Зайнап Вагабова. Махачкалды чердими югырма ачық вор Аневей Азиз Алиева туруғат памятник. Меді іштрах екірі Дағыстан Республикадет құлуғат Рамазан Абдулла Типавараке. Ме памятник ачықва асқор Азербайджан да айыт қор аныды и балад мейманар. Исконе ме памятник Лозава асты сені көмек бір вор Анее ме бүшті республикадыры. Ме голақ біргір гасқор ха ішке ұр Анее Азербайджан Республикадет президент Ильхам Алиевара. Хеле ме памятник ачықва да қо ихте Дағыстан Республикадет құлуғат балад мейманар ке қона ехір Анее Азербайджан. Байджанды. Сахуста ми бұрды хыры хачмаз дедны қосар дед районма. Меді ешімішті ихті Дағыстан дед инсана шуған көрішмішті шыры. Шуына ми бұша ешайыш гыр гарды, шыл голақ бір гыр гарды хуткуп суал бұры өре. Хелі ми бұр сені дыхыры Баку дед шерді. Меді Азербайджан Республика дед құлуғат Ильхам Алиев оған көрішмішті шыры. Хелі ми бұр улихтед Азербайджан дед президент Хайдар Алиеват сыры дыхыры. Бұчымы десте бұр хихер ми бұр екі қыт көрі. Меді олақ Рамазан Абдулла Типов ми Баку дед шерді. Россиядет информация бұдна культура дед меркезет зала көрішміш ешірі, меді ешімішті іхті Дағыстанда ады инсана шуан. Меді мен еуқұры ғиға Азербайджанды ешімішті әд қадвешне елц орағзыр іхті Дағыстанла ады инсанар. Ихті Дағыстанды ешімішті әвешне елц ортуқымда Азербайджанлы бұр. Ул ихті цыдырма ме ордуқымшы республикамыд арады жамахты сасын еқан шуберіші мака ешімішті и сайғат арады сасын еқан миман валі дыхыр күдіргескері орай. Ама ғиғат еға сәрхет бұр ғиғы ұдақу инсанашыз балат четим вал. Бұры ора. Ме четин вал мұқта ғачат көр, едус валды ва ара, меді олақу кемі қолақ бұр маке мәхкама асы. Хелі мене балад иқтилат бұр өрі ихті Дағыстанды егір ад қолақ мүкіләді. Саки республикады қолуғане сағылу өрі Азербайджан дед президент Ильхам Алиевас, Дағыстан дед Азербайджан дед еғбір ғырғас құр разы валды бұр ахур. Ме ғырма Дағыстанды ғырғар аны ей Азербайджан дед еғбір. Бес әтеке есене бұр етқыр арықура Азербайджан дед Дағыстан дед еғбір ғырғас құр. Ме бүшіған балад инсанар етқыр а. Дағыстан дед лезгинка ансамбль кейп қор анове ме бүшқан концерт бұры вұсқор. Милет мұд ары тұрғыра балад дұсвалдыва асы. Хелеч әлі ұшыры правительство дед сәдірет заместитель. Милет мұд ары ды дұсвалдыва ат тәшкелат ат қолуғат Магамед Исаевара. Мене ұқыры, біс әкті Дағыстан дед институт ма университет ма Азербайджан ды ешім іштіру ұдлагу ешіз, авара шіз, рутула шіз, саки цахары бішіз, квота бұр вұлц ары аны еджейлер ихті республикады етқар қалеву ампатана. Хелеч әлі ұшыры Азербайджан ды сиргад лезге ештіч ұлыла ты самурхур газета редактор Седагет Керимовара. Мене Дагыстан дедна Азербайджан дед арыды культура дедна фольклор ад проект бургер касты мәслиат бұры өре. Хелі балад ихтилат бұры өре лезгі жылылады Алам хур журналат пресс-служба дед қолуғат Абир Тагиравара. Саки Дербент хур дұрғат тешкелат ад седрин Нурула Алиевара. Ме біші сиені біші балад мәслиат бұры өре кумши республикамыд арыды Дусвалдыва асты саки цинді проект бұр колегер касты. Хелі ихти Дагыстан республика дед қолуғат Рамазан Абдулла Типовара Сиена Азербайджан дед миллет дес, Азербайджан дед президента сағыл вөрі Дербент шердет юбилей вүгір гады вот көмек мұқады. Меді олақу керухура е сасын ехуан Дусвалды ваасы, есхуйне ихті инсанар сасын ехуан шуберши марка ешемішті. Меді іштрак егірі, Россия дед Азербайджан дед векел Палат Бүлбүл оғылыра, Азербайджан дед Россия дед векел Владимир Дарохинара, Россия дед үкеметі дума дед депутата Шезаур Аскендеровара, Мамед Абасовара, Мурат Гаджиевара, Дағыстан дед правительство дед Седрет Сахус заместитель Анатолий Карибовара, Исана Штахбур Охот комитета Цедри Ому Пазиль Амаровара, Дагыстан дед халтет мажлисе депутаташе, саса министараше саки комши район мут Олугабыше. Дагыстан дед правительство дед Цедри Абдусамат Гамидовара иштрак егір аны ей Пятигорсты шеерді выгыд ижласа. Ме ижлас выгыр аны ви и Северокавказский федеральный округа ад России дед президента двекель Сергей Меликовара саки России дед промышленник аштына предпринимательство союзат кулуғат Александр Шохинара. Меде иштрак егірі Северокавказский федеральный округа кет республикамыд кулуға біше Северный голахмыд министр Лев Кузнецовара мадыки хукеметат кулуғчеши. Меде хукеткір айсу албыр Северокавказский федеральный
федеральный округ Акит республикамент социально-экономикадет голахмыс аэдды. Сахуста миде доклад ыры Сергей Меликовара. Мине ухуре его сиене бюше Россиядет президент Владимир Путин арасихер отцу албур. Саки мине тестык ыры ад указ бур дюзгюнена кулеги гырыгара. Гыйга исана шыс чухты хусусы бизнес ад голах бур гыргасты. Предприниматель ашты проект бур кулеги гыргасты. Кады тешкелат бур ачыха асты сиене шарайт бур яратмиша ара хукеметет сурады. Адыла ерин мами голахмыс дюзгюнена фикер вурегара. Хеле кемиде промышленник аштына предприниматель ашты союзат координация мыцетри воле керери Владимир Гульянов. Мине чуду программа духансит адышират сиене миманар танышты ыры. Ихти Дагыстанды гыргат голахмыклады доклады ыры Дагыстанды правительство децетри Абдусамад Гамидовара. Дагыстанда ад Россиядет правительство децентри Дмитрий Медведев ад инсанар кабылда ад приемная нега сукур аны и Дагыстандет халтет мажлисет депутат, Дагыстандет аграрный академиядет кулугат Зайдин Джамбулатов. Минихта еткар аны дей балад инсанар. Ме бишты сиене бишты суалмыз мине убур ехыр. Чуда дюза асру от суал бур еринды дюз ори мадад бурки лазымды министерство мэлийка асхорч элвор аны вей. Мине ухури сиене суал мэклады джавабурчу сигасы мите еткар ад инсанашы. Карачаева Черкесияда ми гырма үкеметет университета выгыр аны ве и Россиядет студент ашта арыда ад элм дитне ад салбыр бала ад голахмыт конкурс. Биде иштрах игыр ихте Дагыстан дит. Дербен шеерде ад кадет ашта интернат мектебе калева ад Равил Мирзоевара. Миния ми конкурса хывгыр аны ве и сахусты ер. Нига дербен дит администрация дит кулуганиды заместитель мехте Алиевара мини сахул вы ыры саки мини с телефон выр аны ве и пайны. Спорт ад хабар бур. Ихти Дагыстан дет анжы команда дет ганна худ сэн рора. Сахусты халис ми бюше уйын выгыр аны вей, майет цукойт хустес ганна худ сэн медала хуригене. Ми бюше чухтик ады юбилей нубара гыры сиене Дагыстан дет джейлеше, Дагыстан республика дет кулуга бюше, саки правительство дет кулуга бюше. Ми гырма Казан дет шерде Россия дет футбола чемпионат ад ганна майет хусты тура. Ихти Дагыстан дет анжы команда гюрюшмиш бишер аны вей, Казан дет Рубин хур команда духан. Ми уйына койтна сааса бахан, ихти анжы команда хами вишере. Мирджет уйым ми бише гыргасы майы цыйук утхустыз Махачкал дыт шеерде ад анжы аренады Саранск дыт Мордовия хур команда духан. Вэкадат сурит инды хабар мыхтавесах саламат дыши.